патша кызы кебек. Тууганмын мен өз тагында, баймак бир юен сигинде. Әйтерһең без тугандар, Уралкайдың битендә. Бөҙрә таллы һаҡмарым, ага һөйләй моңзарын, тыңлап та үтте таңдарым, һандуғасын йырҙарын. Йоморо ҡулсаға алған, тимәшәү, ҡуһайылым, һалдаттарҙай һаҡлап торған, һай тауҙарың Уралым. Һаҡмарым, һыуың балмы ни, күгүләнең балаҫмы, төштәремә төнөн инеп, һағыныуҙы баҫамы? Ҡоралайҙай сабып үҫтем, батшаның ҡыҙы кеүек, көслө елдәр булып иҫәм, сәләм еткергән кеүек. Донъяның байы мин икән, йылға, күл һәм тауҙарым, шул байлыҡтан айырмаһын, үтенәмен, Хоҙайым. Һаҡмар башы, һаҡмар һыуы, бар уйым уның буйы. Балаларың ситкә киткәс, һағышлы уның уйы.